Ya jatuh es krimnya. Aduh, mata Mamat jadi gelap ini. Aduh, tolong dong, tolong. Kong, makasih Kong duitnya. Asik, Mamat jajan lagi, asik, asik, asik. Wah, ada tukang es tuh. Bang, beli bang. Bang, beli bang. Apaan tuh bang? Bang, apaan tuh bang? Es krim ya? Es krim bukan tuh bang? Bukan, nasi padang. Udah tahu es krim pakai nanya. Ah, Mamat, Mamat. Cepetan ngapa bang? Lama banget. Lagi es krim pakai dikerok-kerok. Emang apa sih itu? Meriang ini dia masuk angin semalam gadang. Hey! Nih udah jadi, bawel banget. Pegang cepetan. Beli lagi nih satu, tambahin yang banyak, jangan pelit-pelit. Iya. Ini lu bayar apa ngutang nih, Mat? Kebiasaan dah. Sembarangan aja nih duitnya ambil. Tuh cepetan. Jangan lupa kembaliannya, lupa dah. Asik, Mamat beli es krim. Ah, makan di kebun aja ah, enak nih di sini nih deket pohon pisang. Mantap. Hihi. Kanan kiri, kanan kiri, putar putar jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri, kanan kanan. Aduh, kok pala Mamat jadi puyeng begini ya? Aduh, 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 aduh. Uh-oh. Ya jatuh es krimnya. Aduh, mata Mamat jadi gelap ini. Aduh, tolong dong, tolong. Aduh, apes banget dah. Belum juga kemakan es krimnya udah jatuh. Aduh, malah ke mata lagi nih jatuhnya.